Bira, sima bi xêr. Xêr, bi selamet, xêr ama ya. Namê to Hesen, mi va Gemik Hesen o. Ha ya. Ma xêr sera ra vej vîn, Almanya de tamam. Ma xêr. Çê ma bîya meyman. Ha, ez amune to rê bînî meyman. Wes û war ve. Lajê Murat, pet hunca şebi. Di sew ve, di sew çê to de vinda ra. Ma uza ca şîme. Tu şî Avustralya, nîyo? Ez 1992 de şîne Avustralya. Uza menda, nîyo? Şîne uza mendune. 1992 de ma uza waxt zu rado bî, ma rado mirastêne. Ya. Dime ra kî 1997 de, asmê jûye de, asma jûye de ma rado sana pê, sima kî bu hefte radonê sima kî bîra. Nika sifte ra bijî vurm, ez amûn jû festîval bî Stuttgart, nîyo? Jû festîval bî, uza ma jû nas kerd. Ma Stuttgart de zûmin nas kerd, rast zûmin bîme ya. Ez festîval ma jû nas kerd, mi va tu dewat kerd, vat bi çê ma meyman ve. Ha, wa mi va ke Hesen esto, Hesen bira, ma daîmî nas kerdêne. Va ke uk rado virazeno. Ya, ya. Ma uza zûmin nas kerd, uza ra tepa, îşte, di roj ra tepa ez amune bînî meyman to rê. Ya, were tu peyser şîya. Ya. Tabî, suka Freudenstadt de coka uza ma yayın kerdêne, ama bîyêne. Tabî ma nîya şîyêne sew, şîyêne mîrûşû, şîyêne vajîme konserê veyvo, milet ma has kerdêne, zonê ma has kerdêne, bî ma kî bonzî ma de qesey bikî, bî qursû bidêne. Zaf etene, tabî înternet vejîya ware de, nîyo? Ware de înternet vejîya. Sima kî înternet de herhalde tenê yayın. Ma înternet ser ra jêde yayın nêkerdî, ma xo ra radon bî, radon ser ra yayın. Ama na înternet ez vajî sifte ha ki na Dêrsim ra, Kirmancî ra, kilam vajîne ki resm, herhalde sifte tu uk ra bî, Eyüp ra bî, nîyo? Zu havalê ma bî, tayê bî ama tu Bertal nas kena herhalde. Bertal, he. Bertal Kahraman nas kena, ma pîya virastêne o zaman, o waxt rado virastêne. Nika o hona uza ro tabî, o şîya uza ra meno. Radonê ma kî 2004 de mi qapa kerd amune. Zendî jêde înternet vejîya, no çi vejîya. Bî deyray. Dime ra ma endî rado qapa kerd. Ama radonê sima dewam kerd tabî. He, ma xeylê serre dewam kerd ra tepîya. Afiyet olsun. Ra tepîya xeylê dewam kerd. Xeylê milet amene. He, milet amene. Ma kî wextê de ca verda, yanî ya na sosyal medya vanê, he, he, vejîn ya. He. Za ma kî ne ca verda. Ya. Nika tu ama Freudenstadt, tu jû mesele mi rê qesey kerde radon de, ma uca program ra. Ya, ma radon sera ta çi qesey kerd, ma ta kuratey muratey qesey kerd, ta mesela ap Misay bî, mesela ap Misay ma ra qesey kerd. Herhalde şîîr, di şîîrê hu wend herhalde ke yena ra mi vîr ama nêzon çima çi. Xo arşîv de est ez vajîne. Rengê to ra est. He. Ya. Uza zima jû sewa sima bî, ma şîme sima lawik mawik vatêne, koro bî. Ya, ya. Yena ra mi vîr yanî. Ya. O sewa de rinde bîye ya. Xeylê sewa. He. Meseley bî, mesela Ap Mursay ama mesela Ap Mursay tu nêwasena kamera de, na het ser bîya. He, tanime, tanime, tanime. Bonzer bes, mesela. Tanime, pîya bonzer. He, tenê bes, bes qesey bike. Vengê ma te bijêr. Veng cêno, tanime. He. Ha, mesela Ap Mursay, ya mesela Ap Mursay çitur yena ra mi vîr, ez o waxt ma rind radon sera meselê nîyanên zof qesey kerdêne, zof çî qesey kerdêne. Ra virêne vajîne ke mesela ma ke vatêne îşte radon sera her çî qesey beno, ma şîyêne qul ra vatêne. Ya o yîne vatêne na zonê ma se kenê, çitur qesey beno yanî, sima çitur xever wanenê, çitur tarîx ser qesey kenê, çitur kultur ser qesey kenê, çitur zon qesey ser qesey kenê. Hên binê lewu ra huyîyêne zona, va yanî ev zonê ma tawa nîbeno. He, he, hîn vatêne, hîn vatêne, raşt a. Ma key ke radon virast, îşte sima virast, yî bînû virast falan. Nîyade ke ev zonê ma kî pers û cewab beno, qesey kî beno, xever kî dîne. Yanî xever kî dîne. Her çî beno zonê ma. He. Her çî bîyêne îşte ma. O waxt tabî werte de lawik mawik cinitêne zonê ma ra. Meseley qesey kerdêne, hekayet qesey kerdêne, sanik qesey kerdêne. Îşte mesela Ap Mursay kî o waxt. Mesela Ap Mursay kî nîya ra ez vajîne. Zu Ap Mursa beno na hetê Qutudere ra. Ya. No roz ga o beno vînd sono. Layikî cêno, rêsen tey beno tabî. Sono fetelîno, gaya xo vîneno, beno germ, qefelîno. Şîye de vano ez werî tenê ta rawerişin, tenê şênin hewra. Resekî linga xo ra giridano. Vano yanî ga ke şî ez pê şînî, ga onca meşorî, ha. Kana domonu dew senî vînenê. Senî vînenê ke Ap Musa ha hewn der o. Resê linga ap ra giredayî yo, vile gay ra giredayî yo, hen şîyo hewra. Nîsenê vanê, bine ney rakeme, na gay bijê mişeme, Ap Musa ki werî tabin da. Neyse, waxt tene, waxt vêreno ra, Ap Musa wurzeno ra, şino pê. Ga çin o. Ga çin o. Resek çin o. Linga ra kardo ra, gureti şî domon. Domonê dewa. He. Ya xo xo de sik keno, vano ez Mursa wo, ya ki Mursa nîyo. Allah Allah. Yo, ez hewn der o, ez esto çin o. Şife keno zana. He. Vano ke ez şêrnî pê bonu, pê dewe ra veyndînî, veyndî xanima xo dano. Xora ke va ke Mursa ti ya, demek ez esto. Eke ewk nîkerd, Mursa çin o, înî ez nîyo yanî. No hewn o, çik o? Neyse, seno, ben ano pê dewe ra vano, namê xanima xo Fate bena, çi bena, herhalde Fate bena. Fate, evet, onu bakıyoruz. Vano Fate, Fate, vano Fate, Fate, neyse, cinîya xo vejîna tever, vana, nêro o çik o, tu sa vana? Mêrde wa ra vana. He. Nêro vano, ga amo, nîyamo? Vana ga amo, amo. Vano ma Mursa? Mursa ki uyo, u pers keno. Vana ke bomo, bomo, Mursa ti ya, ti ya. Bomo, bomo, Mursa ti ya. O waxt. Yeno ra xo ser. He, yeno, van tamam. Demek ez esto, Mursa esto. Haq razî bo, wes û war bo. Ya, ti wes û war bo. Ama vîra nêşî zana, tu waxt ma de qesey kerde, radon de. Mi qesey kerdên ke yanî na mesele. Na heket raşt bîya ya. He. Na mesela bîya. Îşte Ap Mursa nîya ra. Vano ez esto çin o ya. He. Ez Mursa wo ya kî Mursa nîyo. Fate vana Mursa ti ya, bomo, bomo, Mursa ti ya. Zewna ma çi qesey kena? Zewna çi qesey bikêne ya, nika xeylê waxt amune Mamikî de, rast ma ra jê de kar o. Çi nêdî, ta durum çi durum? Ya îşte ez wazon ke hên qesey bikerîne, yanî hên çî henê yenê aqilê mi. Ka virênde ra ma ke amêne welatê xo, amêne Mamikî, zof keş onca tenê zonê xo qesey kerdêne. Ke şîyê suke de fetelîyêne. Yanî da-desê mordem dîyêne, wertê xo de zonê xo qesey kerdêne, nika yena jê de kes qesey nêkeno. No dez dano îson, zona. Ya. Çîyê de rind nîyo. Îşte. Xeylê qulo bîyaxkî kî esto, naza ra xeylê cênc, xeylê kes kî şîyo dugelino bîno, şîyê Kanada, şîyê Ewropa, şîyê nizon zof dugelino bîno. Yanî naza jê de nufus roze bi roze bena kêm. Her kes roze bi roze zonê xo keno vîn. Keno vîn, qesey nêkeno. Kar gure kî çin o, yanî qul cênc kî haqa xo esta yanî, ta ke kar çinî bî, se bikerê ta. Ya, raşt. Îyê ke mektebî wanenê, îyê ke mezun benê, dîploma cênê, nus se kenê, yînû kî tabî senê kunê sinav, sinav de puanê rind cênê. Şey. Ma bi xêr bira Hesen. Xêr bi selamet, xêr ama Dêrsim. Qebul olsun. Çitur a, wes a, rind a? Wes o, rind o. Ti kî wes a, rind a? Wes, pak vaj, wes. Tenê nas bikerîme. Ya, namê mi Hesen o, ez Dêrsim ra wo. Ev hu Avustralya de weşîya xo ramon. Ya. Xeylê serr o. Nika amune ta, tatil der o. Çand asmî tera? Ez asmê ra jêde taro. Asmê ra jêde. Ya. Dewa, sima kamca, kamca dewa ra wa? Ez hetê Paxê Surû ra wone, dewa Zeynû ra wone. Ha, tamam. Naza zerrê Mamikî ya, tera vanê Mamikî. Mamikî ya. No kî çarşî Mamikî yo. Ya. Yanî na bifetelîme? Hadi bifetel. Na belediye wa. Heta belediye wa. Ya. Açız, öğrenciyiz. Öğrencisin. Tamam. Talebe. Abi nazar şimdi. Nazar şimdi kot? Nazar seme. Nega na sokak taro, zof sokak de kano, 1935 ra mendo. Ya, eşî mi? Naza ra vanê Dar Sokak. Uza çîyê ke dewe de resnenê ra, anê ta rosenê, zona? Ya. Naza kî Palavra Meydanî yo, ana Palavra Meydanî ta ne, ta ra vanê. Naza xeylê keş zof palavra, zona? Naga îşte Palavra Meydanî rew ra zobîna bî, naga vurîyo. Ama onca kî Palavra Meydanî yo. Ha. Naza kî Dar Sokak vanê. Ha, şîr koy ra sen, ya. Şîr koy esto. Î pêro dewe ra erdê, naza Mamikî de resende. He. Bu kasaları al gönder. Buyurun, hoş geldiniz. Ne çıkıyor buradan? Buna kara mamuk derler. Kara mamuk. Evet. Sütür boynu. Elma sosu yapılıyor. Ayrıca bir de reçeli yapılıyor buna. Şeker hastalığına falan çok iyiymiş. Naza de Mamikî ra yeno? Bu da, evet, tabii. Aynı zamanda dağ eriği de. Ha, dağ eriği. Bayağı faydalı bir bitkiymiş ha. Evet. Dersim'de yetişiyor. Kara, kara mamuk. Kara mamuk. Kara mamuk. Ya. Wes war be. Sağ olun. Xatirê sima. Şîr koy yo. Şîr koy ne var? O da bizim gibi daha sarımsağı. Zu dendik o ya. Tek dişli. Na biray bonca. Bu da ben, yine, bu da bana ait. Dağ sarımsağı tek dişli. Kotî ra yeno? Tabii. Kora, kora. Ovacık dağlarından geliyor bu bana. Anta? Çiqa ra rosenê sima? Kilo 200 yo. Kilo 200 yo. Kam ke wazeno tera biruşna Avrupa. Tera bicer, ha. No. Kilo esto? Tabii. 3 kilo var. İyi bir yem kilo. Yem kilo, ya. Milet ceno ta? Ge ge yani. Ge ge cene. Senik sono ya. Senik senik. Senik sono, he. Zof kes rosen. Zof, tabii yer rosen, yer rosen. Tamam. Xatir bitir, rind qatê xo bi. Hadi, xatir. Hesen bira. Ha, hazır. Namê mi Hesen o, namê to kî Hesen o. To rê kî bes o, mi rê kî bes o. Naza çik o zona? De nêzon. Naza bira Dar Sokak no 1935 ra o waxt ra mendo. Uza na ke suka Mamikî ke Dêrsim de kî nîno, suke na ro. Di bîneyî viraste, di qişleyî viraste, zu camî viraste, zu kî îşte na çarşî viraste. Na çarşî, na sokak, cade uza o waxt ra mendo, zona? Na cade o waxt ra mendo, îşte nîya bonci bi. Ha, su, su, yun, yun. Kano yanî, ha. Sokak, kano. Çap çî gorden esto. Dewe ra erdê. Yanî namê nîno, eve namê ma, namê zonê ma nusno, zona? Genim nusno. Savato, genim. Genim o. Ding o. Genim. Ding. Lovaj. Lovik. Nukî Dêrsim. Nukî Dêrsim. O kî cew. Bulgur o. Kuncî. Kuncî, kuncî. Yanî vanê kuncî nusno ama kuncî vanê. He. Termason, o kî lovaz. Sola, sola muzur. Hani tire. Qax max nîya de nîya şîr esto, qax esto, başlix esto. Papatya esto, papatya zonê ma se vanê, nîzon. Kekebas, kekebas vanê. Ben geçen gün kahvaltıda yedim ya. Siz aldınız mı? Tüyê. Bosmeze estê. Bosmeze. Tüyê şey yani. Goj estê. Terna o, terna zona çik? He, terna, he. Terna vano, ewk, toraq kenê husk verî tîj de. Zan, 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 zan. Zimistên kenê werte ewk ya. Pardon, kusura bakmayın. Ya, bosmeze. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ya ben tipim bozuk abi, pek. Çapozê xo. Vallahi millet ne fekê to eşî, fekê to qapa kenê. To anê ma selam burusna Avrupa ra. Avrupa ra selam burusna. Ya pêrine selam van, iyi ki qurbetî, xerîbê der. Lewnan çimi ra, zam weşî Haq ci dero. A bêr tenê bozmozu, mozmozu bur, weşte. Rizkê xêr ci dero. Rêşte vajî. Honde bes nasıl? No, da xêrî, bas, bes. Haq razî bo. Hadi şimdi. He? Na lastikî bonce ya, na lastikê virên ke domon kerdên pay, dewu de kerdên pay, şîrê dîno. He. Ana şey vî, yanî, nî de vatene, savatên nîne re, nîne vatene, cizlavet vatene. Cizlavet, gilavet, şey, cizlavet vatene. Cizlavet. Ha, cizlavet ha, ezer nîyade. Ma bi xêr. Xêr be, selamet. Ana, ana. Hani ya. Cizlavet. Kan, na. Nîk cizlavet nîyada modern nîyada çitur ew kerde. He, nê, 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 ana vejîno. Ey, nîk kerd pay xişt nîbena nîyada çitur bereqîne. He. Wext verên de nîya nêbereqîne. Biliyor? Na tulo sar newe kî nîya modern nî, nîya neno keno pay. Nî cizlavete modernî vajîma. Yo, cizlavet nî, ê o wane kene pay. Nîno kene pay, sen azna kene. He. Sen çem de azna kene, xişt neno. Xişt neno. Ha. Namê tu xêr çik o? Kemal. Kemal. Kotî ra wa? Az Gommiş ra. Kotî ra? Gommiş, Gommiş. Gommiş ra, Mamikî ra. Mamikî ra. Dewa Mamikî ya. Mamikî ra. Xêrî serê dest. Ha. Sike de ra? Nazar mı? He? Nazar, nazar. Kaymak kar tu çitur sono? Kar çin o esma. Kar çin o. Ha. Gommiş de çon çê estê naka? Aa, 15. Hemen hemen 50'ye yakın var. Estê, ha? Yani 15, hatta 15 estê. Peki nî amnon zimustan vinden ya ki nî vinden? Zimustan ta vinden ta son. Ta vinden ta son, ha? Ha, iyi ki durumu rind son, iyi ki durumu xirabin ne zaman? Ma tu zerrê Mamikî de mi sawar yok? Ha, ya, ne zaman? Ha. Telefon ama. Hadi xatir bi tu. Hadi, Haq razî bo. Dukan, dukan, dukan ya. 1930 ra, 30 ra mende. 35, 36, 37. Vay, ma radyo ra. Na, na, do tirs ponc, nîya da, do tirs o. Ha, do tirs. Do tirs. Bira ma bi xêr. Xêr ve selamet bira. Çitur a, wes a, rind a? Wes û war, ma rind îme. Sima çitur î, sima kî rind î? Wes be, Haq razî bo. Nika ma îta ra ez bira sene dar vêrno ra. Tu bîya destê mi ra vake he, vake Hesen vake, Zaza vake vinde. Vat ben tu ya, tu nas nêkerda, tu kam a? Kotî ra yena? Ez Hollanda de nîson ro, namê mi Berxudar Yokuş o. Ya. Ez nika ponc hefte bîyo Dêrsim der ûne. Ya. Ama sey tatil ve îzne, ne? Ey, amune îzne, amune mezelê ma. Dêrsim welatê îson o, yanî îta de ma tever de nîseme ro. Xeylê serûnî amome îta. Jû het ra îta ca cenet o, jar û dîyaro yo. Ya. Her çî kî îta de esto, çî rindî de. Îsonê ma, yanî qesey keme, zonê ma de qesey keme, ra welaxê xo ser ra, some jar û dîyaro. Yanî her çî îta de kî rind o, delal o pîyê mi. Ama tabî kî îta de çî de bîn kî esto. Îta de hem problemî kî esto. Yanî îta de zofînî cênc û kar o çînê. Ekonomî îta nika zofîn ra zof çetin o. Pêrin cênco tayîne, ya çitur vajîne, zofîne vazene ke bêrê Avrupa. Çî henên ke esto îta de. Tayîne ra welaxê xo ra, zonê xo ra dûr mende. A ke dezê ma wo. Yanî îson ke îta de nîsen ro, çik bivo ke bivo, onca zonê xo qesey bikero. Yanî onca ekonomî kî rind nîyo ama onca kî bêrê têlewe, zonena, na zof çî de muhîm o. Yanî eke îson de tayîne problem ke esto ya kî çî ke esto, îson heredîno eve xo ra. Ama na kî çî de rind nîyo. Onca kî, yanî onca kî ra welaxê xo, adetê xo bimuse, qesey ke, çik esto, çik çîn o, ra welaxê ma de, ra îtîqat de, ra îtîqatê Dêrsim de, Honde rindeke çî ke esto, yanî çi ke vazena esto, yanî çi ke vazena vînena îsan. Yanî îson beno, yanî na ra Haq îson kamil keno, zonena, îson ke qizîne ra museno, îta de î ke pîlê ma wo estê, kokimê ma estê, îta ra ma zof çî museme. Kitabo esto, yanî kilamo esto. Yanî çî bimuse, ma na çî vazeme onca, zonena. Na çî de zof çî de qîmetlî yo. Çand serrî tever a tu? Bira mi, ez domon vî ma îta ra vejîme, pî ho ra, bira ho ra, mua ho ra, ez 6 asmînî vî. Ez nika 41 ser dirine, vaze 40 ser tever dirine. Ez zon ho eve ho musune. Ez zon ho eve ho var be pîyê mi ama nika kî îso... Çê de qesey beno, ne? Çê sima de qesey beno. Domon ho de ma qesey kerdime zonê ma, mua mi, pîyê mi qesey kerdime ama mua mi ke dew ra vejîya ama Avrupa, jü qesey tirkçî nîzonena, zonena. Ya. Dormê ma de tayînî cîran estê, tayînî Erzingan, î axirî zonê ma zonenê. Tayînî cîran ke estê, Erzingan ra yê ya kî jü ca bîn ra yê, ya kî Konya ra yê, î zonê tirkçî qesey kerdêne. Mua mi jü rey vatê, Heyder, Heyder, nî çik vanê, nî ma rê lax kenê, no zon, senê zon o, ma ra milqî kenê. Pîyê mi vat, bes, bes, nî, to çî henen çîn o, nî zonê ma nîzonenê, nî sarê tirk î. Mua mi ki va ke sarê tirk çik î, kamcî yê? Yanî na ke 1980 de bî, zonena, yanî 40 serrû ra vîren ra na bî. Zof xeylê de waxt ki nîyo. Yanî ma na Dêrsim de 40 serrû ra tepîya, vîrenê ra îson îta de tirkçî nîzonenê. Na çî de zof muhîm o yanî. Ya, qesey, qesey ke. Ya, zewna sa vajî yanî. Ez zonê ma ser, zonê ma ser, ez çutur musune, Metin Kemal Kahraman, Yılmaz Çelik zof emegê yînû ki esto. Qiskekên ra yînû ra ma tabî ki zonê ma de zof kilamû gos dane. Kot gos dêne sima kilamû? Çê de, çê de, çê de. Nika ki uza ra tepîya ma axirê zonê ho vîra kerde, zonena. Key ki Metin Kemal Kahraman, key ki Mikail Aslan bivo, î ki zonê ma de kilamûn, zonê ma ki vate, bira mi albumê yînû ard çê, ma va ke wey, nu zonê ma wo, na zonê ma ki zof rindek o, kilamû zof rindek estê. Uza ra tepîya ma onca na zonê ho ra has kerde. Has kerde. Ez gegane şîne meymanîye, î zonê ma qesey kerdêne, kewra ma yê, kewra çê Hesen Çakmak, î Kemer Bel de nîseno ro, mua mi ki lê mi de ra, ez yînû ra pers kon, va ke sima zonê ma de çutir vanê ma ve xêr? Ez nêwazon ke tirkçî de vajîne. Î vanê, ya tu bese nêkena ke zonê ma qesey bikerê, qesey meke. Çîyê ke pers meke. Mua mi hên va ke zonê ma mi ra. Ez ki va ke dayê hên mavaze, zu qesey, zu qesey o. Îson hên giran giran museno. Nika ke ma hên museme, zonena, pers kena. Îson ke eke vazeno, zof çî museno. Teyna îson bivazo. Nika ke ma ke hên pers kerd, hên ke kilamû ser gos ho da, ez sarê kokimûne, sarê pîl ra zof has kon. Key ke mua mi pîyê mi sonê meymanîye, ez tever de olvozo de futbol nêkay kerdêne. Şîne lew de nîseno ro. Lew de nîseno ro. Î çi qesey kenê, ra îtîqatê ma, zonê ma ser o. Hên ez zof çî musune. Na ke çî de, ça vajîne, yanî ma ke çî bikerime zonena, yanî na zon ser ma ke eve dest ho binê kemer ke nîceme, çî henen ke nîbeno zonena, ma ke çî bivirajîme, çî bimusime, pers kerime. Honde ke qusur nîyamede tayînî qesey ez zof rind nîzonon. Zonê tirkçî de gegane en zonê ma ra çarixon rind nîbeno ama tayînî cenzû estê ke vanê ya ez çutir bimusine. Ya nika ke na înternet de zof çî esto. Yanî o înternet de na waxt esto, het waxt mi de çîyê henen çinî vî. Ne înternet est vî, ne ki kitavû esto. Nika kitavû esto, kitavû domonû esto. Zof Almanya de zof olvozê ma estê, bira pîl estê, kitavû virazenê. Ostenbol de ke hên. Yanî na Mamekî de ke olvozê ma estê, î zof zonê ma ser gurîne, kitabî virazêne, programî onzêne. Nika daha de reto zonê ma bimusîrê. Nika na dava, dava zof çî de muhîm o. Eke na zon beno vînd. Eke ma ke çî de çetin bikerime. Na, eke îson ke emek nêda çî nîno, nîno eve o zonena. Yanî na ke çî de muhîm o. Ya kilmek da tu ma ke tane verdim rot, tu bîya dest mi va ke. Ez to ra bira. Kotî ra nas kena mi? Ez to Radyo Zaza ra nas kon. Belkîa 20 serra jêde ma uza ra nas keme jumîne. Uza de programê sima estbî. Zonê ma ser kilamo sima kenê ra radyo de. Gegane hem kilamo gos dame, hem ke ara ho de qesey keme. Uza de zonê ma ser o nusnoxe rusneme jumîn ra. Îson heyn heyn jumîn ra ju qesey, ju qesey çî museno, olvozun o keno. Tayîne programê radyo sima de sanatkarde vejîne. Mîkaîl Aslan vo, Yilmaz Çelîk vo, Zelî Mele vo, Metîn Kemal Karaman vo. A het ra emegê sima zof esto. Yanî ez to 20 serra nas kon. Tu na ra ma ser, zon ma ser, kilamu ser zof emegê sima estê. Yanî Haq sima ra ke rajî vo. Yanî hata nika sima onca kenê yanî. Haq rajî vo, wes û war be. Haq sima ra ke rajî vo bira. Rind ke sima estê. Nê, nê. Rind ke tu Koyê Heyder o, öyle mi? Ma bi xêr. Sima şî tenê hew kerdime, sêr ke. Xêr bi selamet. Neyse, ez Sima wes bê. Kam a, ti nas bikeme? Fatma Zülal. Ya, kotî ra wa, Dêsim ra wa? Ez Bor ra wune, Mamekîye ra wune heya. Çi kar kena îta, se kena? Îta ma ameyme dîrê roj ho rê tatîl. Tatîl de ame. Ha, bêrê na het, bêrê na het. Tamam, ya, tamam. Ya, wextê sima esto, 3 deqe ya. Vengê daha yeno, tabii nîyo. Zerna çi kar kena, to kar gure? Kar gure, ez Fransa de nîsen ro. Fransa de? Ya, Fransa de nîsen ro. Uza gastronomî de gureyeme. Zewna ke çi pers kena vajî. Ya, ez pers kenî, ez pers kenî. Neka mi a roj Ama araba yeno, bir na de dere ken tever ma. Dere ken tever ma. Hesen bira. Tamam. Ma rastê na wa ameyme, na wa zu kitabê xo esto. Heketa Demenu. Heketa Aşîra Demenu. Aşîra, Heketa Aşîra Demenu. Nustoxa Kirmanckî ya. Zê zonê ma nusnena. Nika uza ra ci ra pers ke ma rozê mi dî şîvê wi het ke tenê belgesel vanê, se vanê, onto. Yanî tenê malumat kena top, ora dima ke herhalde zu proje wi esta. Tenê qalê dey bike ma rê, tenê qalê kitabê xo bike. Yanî. O kitab, tabî Aşîra Demenu, ez hot Demeniz ne, pîyê mi binê meytu rê xeleşîyo, apê mi yanî, mileto ke binê meytu de xeleşîyo, yînû ra mi hurdî hurdî vîdeo ont, berd nusna, ard pêser, kerd kitab. Rêk esmere zamane mi va cao ke, mesela Derê Laç de vanê, hînî, Hêgaya Şîn, Bor, Koyê Ozak değil, yanî î nuste, hetê Welewan, hetê Misk, hetê, yanî î heqetî uzaw ra vîyerdî ra. Mi kir topî we kir, mi va rêk şêr, ca bi ca bivînîne. Ya. Heya. Ama nika güzel değil. Ma ti heya. Rind fetelîya, çî ku wast dî yanî. Yanî îsu zof meraq keno, îsu zof we keno. Beno mirozun, çinay rê beno mirozun. Çunkî kemerî kemerî ser nîmenda. Ya. Kes çin o, 94 ra rê 38 de kerd yasax mintiqa. Rê kî 94ine de tîpîya dew vîyesnayî kerd tol. Aslında 94ine ra ravêr şen bî, cenc bî, milet bî, gureyêne. Ama nika kes tey çin o, kes wek nîkeno, butun azawu ra yê. Kes niwazeno ke şêrî şên kerê, şêrî biramê biçînê. Na peki na ça, yanî qulê ma bi xo nîwazeno, yoksa ki dewlet nîwazeno? Ya nika ez nika sima ra se vajîne, dewlet nîwazena, dewlet. Nika ez to ra vajîne. Na dewe ke na dormê Mamekîye der. Nîya de ez raşt qesey kenîne. Ma hên bikeme ke jûyê ma di bê. Ma hên bikeme ke dewê ma şên bê. Nika na verê Dundule de bon çê pîyê mi bî. Bon tolê. Nîyê ke bêrê dîrê mango bijêrê şêrê tey vinderê. Pêrune kerdo qafike, van ma nazaw terk ke. Ma some dewlete nîya ra, dewlete hênî ya, ma ve ho na firsat dayî ve dewlete. Hênî yo, hênî yo. Evet, belkî sima, yanî, wekî sima weko. Dewlete tabî kî îsî dewlete rê yeno, keno werte, anê milet ard kerd ve nazawo. Hên bî, hên nîbî. Milet ard kerd ve nazawo. Dewlete ve dînû ra pîya. Yanî îsû nîşkîno, îsû nîtorno ke wek bikero. Boş ver, nîtoranê nî. Yanî îson ke wek kerd, rindek aqil bikero, aqil ra gore yanî hareket bikero. No kamij dewlete ke nîya vo, î dewlet yînû werte ra danê we. Hênî, hênî dewrûnê ho vîye, dew vîyesnenê. Yanî mi Fransa de mi nîyada, milet Fransa çitur yo, se kenê. Hani eke vake özgürlük, özgürlük çik a. Uzay ra gore yanî dew kerd tol, vîyesnayî, zof cenc şî. Seweta çinayî ra ez nêzon. Nî ke pey de mende zof wekî. Butu vanê ma terk keme some. Ya pêro mirozinê, kar gure çin o. Pêro mirozinê, kar gure çin o, ho erzenê dare. Wekî ho weko. Nîzewejînê. Nîzewejînê, yê ke zewejînê, pir de cêra benê. Bizim acil arabamızı çıkartmamız lazım da. Kusura bakmayın. Onu çıkart hemen böyle. Sen çıkarsın. Şey, şunu atsanız. Yok, iyileştiremezsin. İyileştiremedim onu. Nika to hata nika zu kitab vet. Heya. Peki, nika na raya şîne mi tenê wek kir, yanî resm ont wek kir, çarna ra tirkî. Çarna ra tirkî. Heya. O kitab çarna ra tirkî yoksa zor ne? O kitab çarna ra tirkî, heya. Ha, o kitab ra qeyr zovna çî proje to est? No, wek estê, tenê sanik manik estê, î saniko ke biyartî zonê ma ser nusnenê, zonê ma ser kitab vezenê, sanik estê, sanikê virên. Mesela sanika Mem Alumî dîye. Moa mi wek kerdêne, honde aqilê mi nîyamêne, a sanika Mem Alumî dîye, wek kerd Memî, yanî Memî Zîne. Memî Zîne, yanî hetê ma de vanê sanika Mem Alum. Nika tayîne kitab vetî, sanik nusnê. Heya. Ya, di kitab mi dî, jû yê Canerî kî, jû kî zona, jû Xidir çik bî, Dulkadir bî. Dulkadir bi sanikê dî, dî a roz mi ta dî, na kitab ta festîval bî. Nika tayê sanik uza de estê. Ha, jû sanika, jû kitabo bîn esto. Ha, haqa sanike de. Ama na sanika ke ti vana herhalde na kitabo de çin a. Çin a. Yanî nêzon, mi Havar Torincek mi ra wast, mi rê dîye ci. Ey ke da keş keş de nêzon, ama mi dergî de Pîltan dergî wek de veta. Pîltan dergîsî de mi rê veta. Heya. Ma sanika wek. Kulturê ma ser, wekê ma ser, îtîqatê ma ser. Nika se vajîne? Qesey nêkerdî. Ya nika ez to ra çîyêna pers ken. Ez meraq kon nika ez xeylê dûr mendo. Mamekîye ra xeylê dûr mendo, Dêrsim ra, welat ra dûr mendo. Ma zon ho ser gureme, Hesen gureno, ez guron, ma rado viraz. Yanî nika ez rado nêvirazon, Hesen hona gureno îşte, nîya roportajî, pers û cewab virazeno falan. Ma rast ameyme, qesey keme, tu kî dîya, rind bî, zof rind bî. Nika ez wazon ke çîyê de nîyane pers kerî. Mesela vajîme ke 10 serre ra avê tu çitur dîyêne na Mamekîye, zonê ma, heqa zonê ma de, kulturê ma de, raa ma de çitur qul, yanî zon kultur o rameno, nêrameno? Nika çitur vînena? 10 serre tepa çitur vînena? 10 serre ra ver jêde honde keş qesey nêkerdêne, keş wek nêkerdêne, milet zof tersêne, zof wek kerdêne. Ma bi ho, eve ho kerde, ma zon ho qesey nêkerd. Ma kultur ho wek nêkerd. O ci rê wayîr nêvejayîme. Ci rê wayîr nêvejayîme. Ama ez nika 3 serrî yo, o waxt belkî mi wek nêkerdo, yanî mi taqîb nêkerdo. Taqîb nêkerdo. Pîyê, se vanê, pîyê, nêpem. Neyse. Pîyê min nêminito. Ha, pîyê nêminito. uzay ra gore, nika ez nîyadan, yanî tenena wekîl, ama wertê ho de çê ho de qesey bikeme. O rind nîyo. Yanî îta, pêro îta rê, kes qesey nêkeno. Belkî ma ke ma na Avrupa derîme, yanî belkî wekî îtkay ra hanî naza kuno ra ma vîr, ma uza wekîlîme, belkî coka ro koytme ra dime. Ma yîn ra jêde qesey keme. Ez nika torunê ho de qesey ken. Çitur ke van bî bî, hen ke xil beno yeno ser nêm dero. Urze uza ra van, urzeno pay. Yanî hên eke domonunê qiskeku de qesey bikerîme, domonunê ho de, torunê ho de qesey bikerîme, tenna rind o. Tenna na kultur. Ya, tabii, tabii. Ap ma bi xêr. Xêr selamet abi. Çitur a, wes a, rind a? Hatta çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Namê tu xêr çik o? Namê Hüseyin o. Kotî ra tu? Hüseyin Dede. Tenê tarî yo îta ama. Îta kotî yo? Ez hetê Mazgirt ra ma. Îta kotî yo? Îta meyman o, meyman o. Dêsim de meyman a? He, he. Ama meymanî. He. Mazgirt ra ma? He? Mazgirt ra ma? Mazgirt, Şöbek. Ha. Şöbek. Dewa de kes est, son çey est? Var, var. Ya biz her evvela konuşuyoruz. Ha, her evvela qesey kena. Her evvela qesey kena. Biz köyde 25 hane Baba Mansurluyuz. Şöbek. Ha, Baba Mansurlu. Evet, Baba Mansurlu, Şöbek, Yelteyen. İşte burada kızım var, kızım diye geldim. Hayırlısı olsa yarın döneceğim. Biraz işim vardı. Çok sıcaktır. Zaf germ o. Evet, zaf germ o, zaf germ o. Allah sonumuzu da sizin de sonunuz hayır eylesin. Sonu da pek iyi değildi. Ondan sonra her şey pahalı o. Pahalı ya, şey pahalı. Pahalı, pahalı, pahalı. Peki şimdi feqîrîne esta, ne o? He? Feqîrîne esta. Varsa ya gönlün zengin olsun da. Gönlün zengin olsun. Fakirlik de değil. Dürüstlük önemli, namusluluk önemlidir. Böyle canım, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah cümlesine razı olsun. Cümlesine teşekkür ederim. Sağ olun. Yani Çitur a? İyiyim, sağ olasın. Namê tu xêr çik o? Hüseyin. Kotî ra wa? Îta ra. Îta ra wa? Îta kotî yo? Mulu. Îta kotî yo? Mulu, Mulu. He? Mulu. Ne esna? Mulu. Pulur, Pulur tu vana. Milli, milli. Mulu, Mulu ra, devam. Ha, Mulu ra, ez vûnî îta kotî, îta ma kotî mi nika. Ha, Tunceli. Ha, iyi vaz. Na, ne qayt kena bizane ki îta kotî. Soka vûn. Mamikî. He, çi kar kena, se kena? Valla emekliyim, se kar. He, teqawut a. Ya. Nata yena bota sona. Ma mecbur o, se bikim. Kar gure çin o? Çin o, çin o. Durum çitur o? İyi, Allah aşkına. He. Her şey pahalı yo. İdare ediyorum. İdare kena? Raşt lazım. Ya idare etmesek ya kalk. Xo rê hîn vana. He? Xo rê hîn vana, îdare keme vana. Ya ma gene îdare keme. İyi ki çin o. İyi îdare nêkeme bira. He. Tamam. Çê de zonê ma qesey kena? Yê ma nî qesey nêkem. Gegane. Doman de qesey kena? Doman çin o, kes çin o. Doman çin o. Çin o, çin o. Cenike de qesey nêkena, halk ete? Ya, ya, qesey kena. Qesey kena. Ya. Ha. Hanım da qesey kena. Qesey kena. Problem çin o. Yok. Yok. Şey vana? Ne diyeyim ben şimdi? Sağ. Normal qesey. Herkesin sağlık diyeyim. Sevkim. Hak razı olsun. Sağ olasın. Ya, rind qatî xo. Sağ ol. Abi xêr. Merhaba. Çitur a, rind a? Se kena? Haq ra ver, namê tu xêr çik o? Cihan. Cihan, tu kotî ra wa? Abi hangi kanal bu? Kanal Zafer de, se kena kanal? Kotî ra wa, kotî ra wa? Bor ra, Bor ra. Bor ra. He. Uza kotî yo? Bor, Güney, Çıralı. He. Esteranê zaf nasıl ko zoke fertî zana. He, ta dukanê tu yo? Yo, arkadaşım. He. He. Tu xo rê bekle kena ta. He. Kar gure çitur seno, rind o? Kar rind nîyo ya. Rind nîyo? Kar çin o ya, nîyo. Kar çin o? Çin o. Ne gurna? Ez? He. Ez guran. İzmir'de. İzmir'de. İzmir'de gurna ama İzmir. He. He. Ta durum çitur yo, millet, durum millet çitur yo? Hepsi bulanımda, bak o da arkanda. Tamam, şimdi. Dayımın sor, değil mi dayı, dayı, durum nasıl? Allah razı olsun. Bu memlekette durum ne olacak? He, değil mi? Ma çê de zonê ma qesey kenê? Qesey nêkeme. Jû meke raşt nasıl? Qesey nêkeme ya. Sen qesey nêkenê? Ya herkes bilmiyor ki nasıl. Bak yarım yamalı konuşuyoruz da. Ama İstanbul zonê kardinalini. Değil mi? Ben Kürtçe konuşuyorum. He, sen Kürtçe. Ez Kürtçe qesey kena ama ziwanê sima yavaş, az az. Kede qesey nêkenê, ne? Yok. Rind kena, wextê sima mecêrne. He, sağ olasın, sağ olasın. Hayır, hatırê sima. Sağ olasın. Deniz abi. Şimdi sen neye röportaj yapıyorsun? Zonê ma zana bira? Evet, sen nêzana. Ti xo vîra kerdo. Ha, ma vîra kerdo. Îta kotî yo? Tamam, iki ya kotî. Namê tu xêr çik o? Bülent o. Bülent, kotî ra wa? Ez Hüseyinû ra ne. He. Pax Hüseyinû. Pax Hüseyinû. Ha. Ti se kena? Ez ta vindo, çarşî der o. He. Kar to esto, kar to esto? Kar çin o, ez mekteb de guro. Mekteb de, kar çin o. Kar çin o. Gencî tay se kenê, qisey kena? Gencî tay pêro tolî, se bikerê ya. He. Kar de çin o, tawa çin o. Kar çin o, tawa çin o, gurî çin o. Milet pêro rameno sono tever o. Kesik zaf nêmendê ta, kes nêmendê, cenc pêro şî, kes nêmendê ya, kam mendo ki? He. Durum rind nîyo? Durum rind nîyo, vallahi durum rind nîyo. Cenc pêro şî, çi mendo? Persa mi to ra na, çê de zonê ma qesey kena? Zonê ma qesey kena. Raşt vaze. Ha, raşt. Kam de qesey kena çê de? Çê de ma xanime de qesey keme, çena mi esta qesey keme tede. Misne ma ek misne. Misne, ne? Ha, zonê ma zonena ek. Qiza, hona 5 serrî der a. Zaf rind kena. Ha. Vak pers kena, heta. Ha. Ma sima? Ez çi vana, qesey kena ma rê, zona? Vallahi zona, se vajîne, pers ke ki vajîne. Kilam vazî ma rê. Kilam ez, kilam nusona ya, vallahi. Qesey kena, ju panê şêrî ta ya. Kilam ez nî nusona. Nişkena. Bes. Haq razî bo, wes var. Ha, sağ olasın. Tam qatê xo bi. Herkes rê selam esto. Xêr. Çitur a, rind a? Haq razî bo. Uza se kena? Non pozena? Nê, nê, nika non nêpozo. Nika non nêpozena? Yemek zerre de esto. He, werdene? Ya, yemek pozo. Yemek çik zonê ma de? Ha? Yemek çik zonê ma de? Zonê ma de. Werdene, werdene. Yemek. Werdene ma de. Yemek Tirkî yo, binê wa. Ti se vana? Ez. Hiç bana soru sorma. Ta zonê ma çê de qesey nêkenê? Ne ya? Ben Tirkî de bilmiyorum. İşte. Wey. Heyf sima ya. E ya. Bence de çok üzgünüm. Evet. Çok kendimize üzülmemiz lazım. Sima qesey kenê? Yok, ben bilmiyorum. Nêzana, zonê ma nêzana. Kirdaşkî zana? Hı hı, Kirdaşkî zana. Yani bunu bilmiyorum. Ya, derin karê sima raşt şêro. Qatê xo berê. Siz de kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Orada şey, aracı asılı sana göre söz verdiğine göre gitsen sabah kaçta? Bira ma bi xêr. Xêr bi selamet abi. Çitur a, rind a? Abi hiç bizi çekme. He. He, hiç bizi çekme abi, sağ olasın. Tamam. Ya, ap de qesey keme. Ap ma bi xêr. Xêr, xêr ama. Çitur a, rind a? Weş a, ti sağ ol, ti se kena? Ti wes be, ciger. Namê tu yê xêr çik o? Uşen. Îta kotî yo? Tika Dersim o. Dersim o. Ya, xêr amê sima. Sima kotî ra amê? Valla ez Almanya ra amo, alvazik. Mi Hesen ma ki Avustralya ra amo. Xêr amê. Wa na fetelî, ma de Hesen fetelî mi de Dersim. Rind kerdo. Röportaj bikerê ya, saqate, xo rê poncere. Ti zonê ma qesey kena? Ma zonê ma mecbur, mordem zonê xo xo vîra keno, zonê xo xo vîra ke zaten her şey bitmiş. Ne? Qeydî, her şey qeydî şî o zaman. Çê de qesey kena, çê de? Çê de, valla kes çin o, ez tek nîyo. Xo rê son de nê bekeno, xo rê son de saat 1 de son. He. Hata roza bine 11 de kun ra, urzena kahvaltı ke, xo rê yen dîkan, dîkan, o cayê başka daha çin o. Ma suke de dukan de kes qesey nêkeno? Ya dîkan, eger kes zonê ma qesey nêkeno, herkes normal Türkçe qesey keno. Herkes Tirkî qesey keno. Herkes Tirkî qesey keno, kes zonê ma qesey nêkeno. Ya raşt neka tu zu roze de çond mordemi de qesey kena na duka de? Kes çi ebi çi? En az 40, 50, belki 100 mordemi de qesey keno ama kes zonê ma qesey nêkeno, herkes qesey nêkeno. Yok, yok, hatta şimdi nika na cênca ma hatta xo vîra kerdê. Normal kamil belki yani nîya zonê ma qesey bikê. Cênca ma nika Türkçe qesey kenê. Kes zonê ma qesey nêkeno, heya. Hatta, ya, na, o işte kamil ma belki qesey bikê, yaşlı maşlı yine xo rê takılmışsın. Kes qesey keno, a tu ki dey de qesey. Ma bi xêr bira. Xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a? Rind a, sima se kenê? Wes, Haq razî bo. Namê tu xêr çik o? Caner. Caner. Kotî ra wa? Ez Mazgirt ra wa. Mazgirt ra wa. He. Nika îta Dersim o. He. Ama îta karê tu bî yek? Vallahi gurîn ma. Gurîn? He, he, gurîn ha. Çi kar kena, karê tu? Hem gazeteci. He, basın yani, değil mi? Ta durum çitur o Dersim de? Durum valla, durum rind o, ora gurîme, yeme some fetelîme. Karê ma ki tenê, tenê berz qesey ke, çip qesey ke tenê. Peki, tu vejîno? Yani, rind sono yani. He, rind sono. He. Zonê ma qesey kenî çê de? Çê de qesey kenê, he. He, çê de qesey kenê ama tenê yani böyle bazı kelimelerde takılıyoruz yani, zorlanıyoruz. Genelde çitur îta qesey kenê, Dersim de millet? Yok, pek kimse konuşmuyor yani, kes qesey nêkeno. Kes qesey nêkeno, benê vindî. Yani. Yanî ma kî vame, yanî her kes kî zonê xo qesey bikerê ama yanî kes yanî hem suke de, hem mektev de, hem kar de qesey nêkena yanî. Qesey nêkena. Ya. Qesey nêkena, benê mi. Çî vana? Valla, daha nêkena vana, Haq rajî bo sima rê. Ti ra kî Haq rajî bo, wes û war be. Sima kî wes û war be. Ali Arzi beme. Gir gir jamate en zaman verûne ra, başka taş çin o. Ey, sima rê çikî krem ke? Haq rajî bo, awa ma se, awa Munzur no, ma dest de. Ben tabii. Ya, rind, rind, qatê xo bo. Sağ ol. Xatir bi tu. Oxir bo. Oxir bo. Sima rê weşîye de. Weşîye, güle güle. Güle güle.